Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni hin thusim khat, Seiboi le Kimneo cha hin nei dan thusim ana sei jou hitin. Seiboi le Kimneo hung kingai dan, kilungset dan, hung kichen dan chu kana seisa hitan, hijongle ana thah ngai kit u hitin, live a kana sei hijeh in, hung kisuhmo maithei hijongle ana ngai kit u hite. Achaina lang tengle Seiboi le Kimneo cha hin nei dan hung kijopmat peipei ding ahi e. Na ngai pan tau hite. Khosung khat ahin, mi kitohmo tah in, in ni ana um in, khatte hi mi genthei jep ana hiuvin, khatte hi mi hao jep ana hiuvin ahi. Akitohmo dan u chu, ui le khel abang jeng uvin, akimuto jep u jongle, kina louva um theilou ana hiuvin. Phat ahung che che in ahile, nupi tenin jong cha ahin nei gel lhon tan. Agenthei jep nun chapa pasal khat ahin nei jin, amin Seiboi asah in. Ahao jep nun jong ajing in, chanu numei khat ma ahin nei jin, amin Kimneo asah tan ahi. Hitichun kitohmo tah in hinkho ahin mang jing uvin, akhosung miten jong akitohmo dan u chu alona ji jong helouvin amo vet tho jeng tauvin. Khosung nupi ho kihou jiuvin, acha lhon jong hung len le, ipi bep ahung chang tadem, lungdon tijat aum ngam e tin ana kihou jiuvin ahi. Kum le lha jong ahung kikhel in, Seiboi le Kimneo jong nungah gollhang maimai ahung hi lhon tan. Chule, mi phatah le melhoi tah in ahung umdoh lhon tan ahi. Seiboi jong genthei tah le, miching tah le, mi khuto them tah ahi jeh chun, Kimneo chu phatah a ahin kivoppi jing phat in, Kimneo in jong ahin ngaidoh tan. Hitichun amanin jong a insung mite kitohmo nau jong imachan ana gelpha lhon pon, kilungset tah le kingailu tah in loi le gol in ahung kivop jing lhon tan. Chule hahsatna lhon um jongle akithokhom jing lhon in ahile, akhosung mite jong alungdong lou le kidang asah lou koima um tapon ahi. Seiboi le Kimneo kingailut jal chun Seiboi insung mite le Kimneo insung mite jong ahung kingailu doh tauve. Masanga ana kitohmona ho jouseu akingaidam to tauvin ahi. Hibanga kitohmo te le kingailutna ana umlou te, Seiboi te le Kimneo te ahung kitoh uva, ahung kingailut u chu mi jousen jong adatmo lheh jeng uvin. Chule Seiboi le Kimneo ahung kingailut thei lhon jong hi Pathen thilgon mongmong ahi ati jiuvin ahi. Hitichun agenthei ahahsa aum u jongle akiveto jing uvin, ui le kel banga kitohmo te chu tun kitoh tah le kingailu tah in hinkho ahin mang tauvin. Kum le lha kikhel bangin, Seiboi le Kimneo jong nungah gollhang lhingsel ahung hi lhon tah jeh chun, nungah dang le gollhang dang deichat thei ding le ahel ding ahung um jing tan. Hitichun kitup tah le kipah tah in Seiboi le Kimneo in jong hinkho ahin mang jing lhon tan. Seiboi te hi Kimneo te sanga genthei jep ana hi jeh un, Kimneo ten ana kithopi jiuvin. Chule Kimneo nu le pan jong Seiboi chu genthei jongle miching tah le Pathen hemi ana hi jeh chun, mihao tam henlang aching athem tam jongle, achanu lhon Kimneo ji din Seiboi tilou midang ana dei lhon tapon. Kimneo komin jong alunggel lhon le Seiboi adei lhon dan thu ho abonin aseipeh lhonin, na u Seiboi tilou midang koima toh nakingai theilou ding chule na u Seiboi toh bou nakichen thei ding ahi tin ana seipeh lhon tan. Kimneo in jong a u Seiboi chu aboina um jongle akithopi jingin, aguh in lungset jong ana chan man tan. Hinlah numei ahi jeh in alungsetna ana sei ngam ji pon, lungset lheh jongle a u Seiboi jin lungset thim thu ahin lal ding chu amo nga tho tan ahi. Langkhat a Seiboi nu le pan jong Kimneo umchan le khanchan akitup dan ho ave jing lhon tan chule, Kimneo jong mi kineosah tah le nu le pa sei ngai tah nungah ahi jeh chun, Seiboi nu le pan jong achapa lhon Seiboi ding le amounu lhon din Kimneo chu ana dei lhen jeng lhonin, nikhat Seiboi nun jong ngaichat khat anei jeh chun Kimneo te in in kholai len toh komin agache tan. In agalhun in koima ana um pon, aman jong Kimneo Neo na um lou ham tia aga kou le, Kimneo chun kisalal tah a von asop jeh chun ajava pon, Seiboi nun jong avel a aga kou kit le, Kimneo in jong ahin ja tan. Ka um e, koi nahim, ana um ta diu, atin aman jong von asop chai phat in, ahung doh in ahile, a u Seiboi nu ahi phat chun, a, heno, nang nahi ham mo, von ho kasop le neikou, kahet vah lou hi chu o, hung o heno, insunga tou hite tin, insunga atou lhon tan ahi. Seiboi nun jong Kimneo koma, Boinu, nanu le napa hoiya che ham, amani koma ngaichatna thuma kihunga atin ahile, Kimneo in jong, heno, nahung masang jep a chu kin khat a pot lhon hi chu, ipi thu hitam heno ati. Seiboi nun jong napa janlhah a hung dammo a, akijenna dinga sum 1000 kangaichat ahi tin, phatah in aseipeh tan ahile, Kimneo in jong, heno, ipi hijongle kapa kiseipeh le natin, apa chu call abol in, thu umdan ho chu abon in aseipeh in ahile, Kimneo pan jong ana pe jengin atipeh jeh chun, sum 1000 chu a u Seiboi pa kijenna din anu chu ana pe tan ahi. Seiboi in jong jingkah matah in apa hospital a vetsah din apui tan ahile, anatna chu ana san thim jeh chun nikhat nini ho umden din doctor pan aseipeh tan. Hitichun Seiboi in jong apa damtah kah chun hospital a aumpi tan. Kimneo in jong a u Seiboi chun apa hospital a apui lam ahet lou jeh chun nikhat ave din a u Seiboi te in lam in achen ahile anu bou ana um in. Kimneo in jong, heno, kapa damdom nailou ham, ka u Seiboi la hoiya che ham, tin adong in, Seiboi nun jong jingkah matah a chu hospital a dinga potdoh lhon hita chu o. Ajo a chu na u Seiboi chun eihin call a, nikhat nini ho eiumden sah diu ahitai, kapa natna sang thim e ahin ti chu, atipeh in ahile, Kimneo jong alunggim toh a u Seiboi chun apotdoh ding jong ahetsah lou, agel a alungnom mo thim jin, ama jong a in lam uvin akile tan ahi. Jan ahung hi phat in a u Seiboi call abol in, he o, hepa damdom hitam, ipi dinga hepa hospital a napui ding cha jong neihetsah lou ham, imacha hetsah kham le seipeh kham kahi jou lou ham tin, lunghang thim tah chun a u Seiboi chu aga houvin ahile, Seiboi ding chun angaihah lheh jengin, hijongle lunggel them tah ahi jeh chun aphat phat nan ahoupin, hin hetsah ding kati le kaboi val jeh a chu kahin hetsah man lou ahitai Neo, neingaidam o, hepa jong Pathen jal in ahung pha pha tai, tin aseipeh. Kimneo jong jinga hospital a che dingin akisei jin, hitichun phone athat in jan a imu tan ahi. Jingkhu ahung vah in Kimneo te jong hospital a din ache tauvin, agalhun un Seiboi pa jong ana damdom tan. Hiti jeh chun ana toudoh thei tan. Seiboi in jong phatah in Kimneo te chu ana welcome in ahile, Kimneo nu le pan Seiboi phat dan le akineosah dan jouse jong ahechen soh lhon tan. Hiti jeh chun akiphat lam louna din aseipeh lhon in, sum le pai adang dang nangaichatna aum jongle sei jengin, kiphalam hih in tin aseipeh lhon in, doctor pan Seiboi koma jing nikho le nache thei u ahitai, ana tipeh jeh chun, Kimneo nu le pa komin asei jin ahile, Kimneo nun jong pha asah in chule, ahung doh teng ule akithopi din, achanu Kimneo chu tujan a u Seiboi le apa umpi ding le ahin kithopi din aumsah den lhon in, amani in lam in akile lhon tan ahi. Seiboi jong Kimneo in aumpi ding le akithopi ding jeh chun akipah lheh jengin chule, amani kikah a um jing lungsetna jong asang chom lheh jengin, hinlah khat joh sang jong lungset thu sei ngam aum lhon pon. Seiboi in jong Kimneo chu sot a pat ana dei a, ana lungset cha ahin, hinlah lungset thu kiseipeh le kiboina le kimudana ding hi khante ti agel jeh jeh chun ana seidoh ngam ji pon. Hijongle tujan sei tange tin aguh a ana lungset jing Kimneo chu pam a akoudoh in ahile, Kimneo in jong ipi thu ham he o, tin ahin dongin, Seiboi in jong, Neo, nakoma seinom kanei jeh a kahin koudoh nahi e. Kasei ding thu hi nagel lou lam beh jong hithei. Ahin chule eini kikah loi le gol hina jong mang khante ti kana gel jeh a phat sot tah kalungsunga um lungsetna thu hi kana seidoh ngam ji poi. Hijongle tujan a kalungsetna thu kasei hi lungsetna neisanpeh o Neo, tina seidoh tan ahi. Kimneo in jong phat sot a pat a ana nga jing a, u Seiboi in lungset thu ahin sei ding nga jing ahi jeh chun aguh in ana kipah lheh jengin, kitim jou talouvin alungsunga um lungsetna jouse le anu apan ana phatsahna ho jouse jong abonchan amoh seidoh peh tan. Hitichun Seiboi le Kimneo din galjona khat chu ahung kichai tan ahi. Eish, lalom tho e. Ajing nikhon Seiboi pa jong adam theng tan, amaho thum jong in lam jon din ahung kipatdoh tauvin. Seiboi le Kimneo jong lungset hinkho chu ahin mang jing lhon tan. Amani ding chun anom lheh jengin, akilungset lhon jong a insung mi, anu apa ten jong ahegel uvin, pha asa gel uvin. Hitia Seiboi le Kimneo akilungset lhon chu akhosung uva gollhang Thanggin kiti khat le Lulun kiti khat ana umin, amani jong chun Kimneo chu ana deichat lhon a, ahel a ana nom ji lou, ahel a jong ana che ji lhon vangin Kimneo in ana noppi ji pon. Hitia Seiboi toh ahung kidei ahetdoh lhon phat chun akihouto lhonin, iti kibol a kikhen thei lhon dem ti lungthim phalou tah ahin nei pan lhon tan. Nikhat Kimneo jong bazar a din achen ahung kile lamin Thanggin le Lulun in ana lamtin lhonin, Kimneo jah a, tukal Seiboi kitipa khu toh nahung kivop kamu le phalou ding ahi, hiche pentah khu ipi ding natia nakilungsetpi ham? Lohso na um e. Kihet in, tukal nahin kivoppi kit le nang puma nathoh tha ding ahi, atipi lhonin, Kimneo jong alunghang valin, na ipi lhon kasuhset um a, ka u Seiboi toh neisuh khan got jing lhon ham? Nangni chu hoi le pha nakisah lheh lhon ham? Nangni hi bah lohso kida um lhon nahi chu me, atin ahile, Thanggin loipa Lulun chu ahung lunghangin Kimneo chu amai abehpin ahile, Kimneo jong nasa valin akap in ahung jam tan. Seiboi le aloipa Mamang jong gam ma che lhon ahin, ahung kile lhon lamin lampia alungsetnu Kimboi hai the thua ana um chu amun, aman jong ipi thu um ham tin Kimneo kom lamin aloipa toh chun ache lhonin ahile, nidang bang talouvin alungset Kimneo chu amaison akikhel jeng tan. Hitichun ana kikhel tai. Seiboi jong alungdong cheh cheh jengin, ipi nachan ham tia adoh vangin alungset Kimneo chun Thanggin le Lulun in ahouna lhon le Lulun in abeh thu aseipeh nom lou jeh in, ima kati poi e heu, bazar kache le gari kamu jou talou jeh a, kenga kahung tho le kalal a katha bei jeh a kakichol ahi bouve, atipeh jo tan. Hinlah Seiboi in alungnopmona khat aume ti chu Kimneo in aseilou vangin ahethouvin, amaho thum jong ahung kilhon khom uvin, a in lam chu ahin jon tauvin ahi. Hiche nia pat chun Seiboi le Kimneo kilungsetna chu asuboi ding le aseise ding nangho tobangin ahung tam cheh cheh tan. Chujongle Seiboi nu le pa, Kimneo nu le pa nu, mi nabol engset nau chu athoh lal lheh jeng uvin ahinlah, ima nabol thei pouvin. Hitichun gentheina le bolgimna ahin thoh thoh tauvin. Kimneo jong ahung genthei lheh jeng tan, ama dingin nopna le kipana ding aum thei tapon. Kah lah kom le Thanggin le Lulun in ana bol engse jing lhonin, hijongle a u Seiboi komin kamcheng khat in jong ana seipeh kha ji pon ahi. Ahijeh chun Seiboi in hitobang thu ho chu aum dingin jong ana gel pha pon, min aseiset u le abolgim jiu bou chu ahen, alungset pen Kimneo hitia ana bol engset nau vang imacha thu ana hepha pon. Hitichun Seiboi jong kho hepha lou bangin phat anei se le alungset Kimneo komin ache jingin, min ijat in dem u hen lang, seisetna le jachatna tamtah athoh ji jongleu, aneo a pat ahin lungset, ahin kivoppi jing Kimneo toh lungset gal ahin sat khom lhon tan ahi. Thanggin le aloipan jong Kimneo chu itia bol gim lhon a, a u Seiboi toh khen tei ding agot lhon vangin, Kimneo in a u Seiboi alungsetna chu asang cheh cheh jo tan. Jan khat Seiboi chun alungset Kimneo toh lhava emsel noiya lungset thimthu sutkhompi dingin akouvin, tolin angah in, Kimneo ahung phat in, mi umlouna dom mun khat a achepin, Seiboi in alungset Kimneo komin hitin aseijin, Nao, ikah lhon a boina ijat hung um hen lang, eisukhen lhon ding thu lamleng hung tam jongle, dettah in kei dingin pang jing o, tin aseijin, Kimneo in jong, Henge heu, nang tailou kimnatna ding le lungset dang kanei joupoi. Ikah a boina meipi ijat in hung tam hen lang, nang toh eisukhen ding mi hung tam jongle, thi chana dinga nang dinga kipedoh kahitai, tin aseijin. Hitichun thu dang dang jong aseikhom lhonin, nomtah in lhava noiya chun lungset thimthu asutkhom lhonin, jan jong ahung sot thim phat in, amani jong in lama din ahung doh lhonin, Seiboi in jong anao Kimneo chu a in chan u agathah in, abeng chu muah tin aga abol in, ama jong jan imu din a in lam uva ache phei tan ahi. Thanggin le aloipa Lulun jong ahung phamo cheh cheh lhon tan. Kimneo chu ahin jol pan kit lhon tan. Itia jol lhon vangin, Kimneo chun alunggel neocha jong asei khapon. Chule koimacha dingin lungsetna kot chu ahonpeh deh pon ahile, nikhat Thanggin teni loicha jong jukham phel in Kimneo jol dingin nilhah khat ache lhon tan ahile, achena lhon lamin Seiboi toh akisuto kha tauvin. Seiboi chun imacha thu ana het phah lou jeh chun, Phatechan, kate golte nu hoiya che nagot lhon ham, tin aga houpin ahile, Thanggin jong Seiboi chunga ana lunghang jing sa le, jukham phel ahi jeh chun lunghang tah le noise tah in, Najahcha louva golte ni nahin ti ngam ham? Nathoh nom lou le nachena ding lam kivet in lang che thim in, avela namel kahin mu kit le nop natoh lou ding ahi, atipeh in ahile, Seiboi in jong jukham ahi jeh lhon na anop nop asei lhon hinte tin agel in, imacha seibe talouvin thipbeh in ache pai tan ahi. Thanggin teni jong Kimneo te in alhun lhon phat chun jukham lou bangin aum lhonin, hinlah Kimneo te chun jukham ahi lhon chu ahe uvin. Hitichun Thanggin le aloipa Lulun chu kiletsah tah a chun Kimneo nu le pa chu ahoupi lhonin, athusei lhon jong ipi asei lhon ham jong helou khopin ahoulim lhonin, Thanggin in Kimneo pa kom chun hitin aseijin, Nachanu hi phahen lang, ahin hon nopsah hen natile, hiche genthei te chapa Seiboi khu toh khen uvin lang, kei toh nei kichensah jeng ta, tia kiletsah tah a ahin seijin ahile, Kimneo pan jong Thanggin thusei le aumchan chu amit toh akitoh mo val jeh chun ahung lunghangin, Thangkhogin, ipia kigel nahi a, ka in a jukham sava puma nahung lut lhon a, nanop nagot nahung sei lhon ham? Kachanu chu kei thu thu ahi, na ipi kin hi a hitobang thu nasei ngam ham? Ken kachanu nangho tobang jukham le mi chavei din kaphal poi, gangtah in kipot lhon in, tin lunghang tah in ahin seijin ahile, Thanggin le aloipa chu jachat kiphatlam tah sangin ahung lunghang lhonin, Kimneo te in chu akitom lhonin, thil le lo po chu polah le ana pai lhonin, akisen ja jing lhon tan ahile, room sunga um imacha hephalou nu Kimboi jong lungdong tah in ahung lhaidoh in ahile, Thanggin teni kitom chu amu phat in ama jong bang panga akiselin, thipbeh chan gangtah in a u Seiboi chu call abolin, thumdan ho chu aseipeh in, asei chai toh kitoh chan in Thanggin teni jong ahin mudoh in, Kimneo jong anop agot in ahou lhonin, aphone jong tolsen an aneipeh lhonin ahile, Kimneo jong kitim jou talouvin ahung kap lha jeng tan. Akap pum chun, Ka u Seiboi hung lhung nave ta, nangni hin nopna toh lhon lou ding ahi, atipeh in ahile, Thanggin teni chun Seiboi chu akichat thim jong hin tin, amani jong Kimneo in hitia asei phat chun kino tah in ajam tho lhon tan. Seiboi jong Thanggin teni chungin alunghang lheh jengin, avo dingin adongmanu Kimneo te in lam chu ahin dal tho jengin, in agalhun le Thangin teni ana um tapon. Aman jong alungset pen Kimneo le anu le apa chu alungset lheh jengin. Chule insung ho avet le chop dia um alungset Kimneo phone insunga akisepse jong ahin mudoh phat chun alunghanna ahung sang cheh cheh kha tan. Thangin teni gaholdoh a havoh avoh ding atin aga lhaidoh got lai tan. Kimneo in akeng ahin tuin amo kalhah jeng tan. Chuphat in Kimneo nu le pan jong Seiboi chu atuh tang lhonin ahile, Seiboi jong ache tapon. Hitichun phat sottah Thangin tenin Kimneo ahin bol engset jing lhon phat chun, Seiboi in jong phatah in ahin kiven tumin, phat anei sunin alungset Kimneo chu aumkhompi jing phat chun, Kimneo in jong nop ahin sadomin alunggel jong ahung oldom cheh cheh tan ahi. Chule Kimneo nu le pa jong amun jin, akipapana lhon din aumpi jin, hitia Seiboi in aumkhompi a, phatah a ahin vet jing phat chun Thangin tenin jong Kimneo chu asuboi thei lhon tapon. Seiboi jong agenthei jeh u le pasal khat hina jal chun service ho ahin kihol pan tan ahile, Kimneo chu kah lah kom kom le aumkhompi thei ji tapon, adalha jep jep jin ahile, Kimneo jong a u Seiboi jin aumkhompi thei ji lou teng, akingaise lhah jin, a u Seiboi ngai jin akap ji tan. Seiboi nu le pa chule Kimneo nu le pan Seiboi chu phatah in ahil jingin, jou le mi toh hung kiboi, hung kidalkhan nate tin phatah in phat atamjon ahin hil pan tauvin ahile, Kimneo toh akilungsetna jong ahetthempeh un, mi seiset, mi demchang jongleu, tohset bolset anei lou jeh un, aolmo deh pouvin, Seiboi teni jong ikilungsetna lhonna sukhen ding le asuboi ding um jeng jongle, amani jong lunglhadai louvin apang det jing lhonin. Hiti ahi jeh chun, Thangin tenin jong amani changsetna ima bol thei anei lhon talou jeh chun, thingnoi mi dan dan khat ahin kisem lhon tan. Hitichun Thangin lamkainan mi ahin sugenthei pan un, sepai ho kisan jong ahin that pan un, sepai ho manchah thal ho ahin kichom khom un ahile, amaho jong manchah ding thal ho ahin nei dom phat un, ahung kisong cheh tauvin, mi jouse kichah le tijatna ahung hi kha kit tauvin ahi. Nikhat Kimneo jong atoh ding akitoh chai phat in aloinu Momoi jong gamdanga um hung potdoh ahi jeh chun, aloinu komin agachen, Momoi jong anu toh apan kinkhoh tah khat anei jeh lhon chun, Momoi chu in nga din ana dalha lhonin, Kimneo jong in alut masangin aloinu aga kouvin, Moi, ipi nabol hita? Nahung jong nei kihetsah hih beh in tin, aloinu Momoi in jong, As, Neo, koi jong kana hetsah aman lou hi chu. Nahung le pha jeng hi atin, Kimneo jong aga dai peh jin, Na jou sei khoh hi o. Na u Mang chu nahetsah thou ve ta, chu aga tin. Momoi jong hanui jin ahung nui tan, Nasei dih e, tuni kholai a kahung ding ahi, ahin ti chu tin, amanin jong Mamang a toh TV vetna akop lhon tan ahi. Mamang in jong Momoi koma Kimneo le Seiboi thu phone a ana seipeh jap jap ji vangin, abonchan ana seipeh kha pon, ajeh chu Momoi hi gamdanga lekha sima ahi jeh chun, Seiboi le aloinu Kimneo gentheina ho kiha seipeh le, ajo le pon aval intin, alekha sim chavei khante ati jeh chun, phatah in ana seipeh kha pon. Ahi jeh chun Momoi in jong aloinu thu achena chai ahepon. Hiti ahi jeh chun adong tan. Kimneo in jong aloi ngai pen le atahsan pen ahi jeh chun ahinkho gentheina le Thangin tenin asuh genthei thu le a u Seiboi angaina ho chule phat jousea a u Seiboi toh umkhom jing ding adei dan le anop dan ho imang beh jin, aloinu chu aseipeh in, ahung kapdoh jeng tan ahile, Momoi in jong thil jouse ahetchen phat chun, aloinu Kimneo chu alungset lheh jengin, aman jong akipana ding le alungmonna din thu aseipeh in, ahin kilhepbe tan ahi. Momoi dongmapa jong ahung lhung tan, aman jong Kimneo ana um chu pha asah ahin. Hitichun Mamang in nehthei ahin choh ho chu athum uvin, anekhom uvin, nomtah in kihou toh, kidai toh akop un. Nilhah lam ahung hi phat in, Kimneo in jong aloinu le Mamang komin, nangni hung um lhon to, ken an kahon ding ahi jeh in, che tange tin in lamin ache tan. Kum le phat ho hung kikhel in, nikho thah le lha thah jong ahung lhung tan. Seiboi le Kimneo jong masanga akingaina sang lhon in, ahung kingai cheh cheh lhon tan, akah lhon a ling le khao tam jeng jongle, lungtup molso kahsea kikhen lou ding le thi chan geiya pangdet jing dingin lungsetna khaogui jong ahung jam thah cheh cheh tan ahi. Hijongle ahin suboi ding ahin tup ding Thanggin ahin suboi ding, ahin tup ding Thanggin le aloi chapang ho jong nasatah in ahung khanse lheh jeng tauvin. Seiboi le Kimneo chu sukhan tei ding ahin ngaito thah kit tauvin. Hitichun leiset a abol thei dang le amaho sanga hat jo umlou abahsah un, kiletsahna le hoitho tah in engsetna le khansetnan hinkho ahin mang un. Ju le sa khamna thei ajat jat toh hinkho chu sun le jan in ahin mang un. Mi thil it lailai le gancha it lailai ho athapi un. Chule mi khodanga nu nao chapang ho geijin jong ahin that pan tauvin ahi. Seiboi le Kimneo dingin noma umkhomna phat chu ahung boi thim jeng tan. Phone a kihou lhon tailouvin amani din kimutona ding phat le nikho ana um thei ji tapon. Hitia Thanggin le Lulun ahung kimanchah lhon a, mi ahin sugenthei jing lhon phat chun, akhosung uva haosapun jong Thanggin nu le pa chule Lulun nu le pa te chu akhosung uva konin ana kaidoh tan. Thanggin le aloipan jong hitia haosapun akhosung uva kona ana kaidoh thu chu ahin jahdoh lhon tan. Hiti ahijeh chun alunghang lhonin Thanggin tenin jong jan khat mi imut thip peh chun haosapu gathat din aloi chapang mi thum chu asol tan. Amaho thumin jong haosapu te in lam chu jangpan in ahin jon tauvin. Haosapu chu thipbeh chan akoudoh uvin, Thanggin loi thum ho le haosapu akihou gin u chu haosapu jinun jong ahin jan. Ipi thu jong hija jan khang lai ta tin aven dia hung potdoh le, a inneipu ajipa chu chemmu him ho khun alol tah atpi u toh akitoh khachan in ahile, ama jong akichat val jeh chun hapen in ahung pengdoh in, khohelou louvin akijam den tan. Akhosung mi ho kon khat in haosanu pen gin chu ahin jauvin, haosate in lam chu ahin del uvin ahile, haosapu that hon jong mi ahung chu ahet jeh u chun akihou uvin, min ahin mu kah uvin, jamloi u hite tin gangtah in ajam tauvin ahi. Hitichun haosapu lungdamsa chu pon akhu un, haosanu khohelouva kijam jong chu ajut un, akou kouvin ahile ahung kingkhangin, jan khovah in haosapu lungdamsa chu aumpi uvin, jingkah hung hi phat chun avuidoh tauvin, hiche nia pat chun haosanu le achate umna lai jongle khosung mipite chu alungmong thei tapouvin, ahijeh chun haosanun jong ajipa thi nung hijongle ahaosa hina le athuneinau chu Kimneo pa khut in apedoh in, haosa kikhelna jong kin ana nei uvin. Hiche nia pat chun Kimneo te chu khosunga dinga alen pen le athu vaihom le din haosan ana pansah tauvin ahi. Kimneo te haosa ahung pan phat u chun masanga Seiboi te le Kimneo te ana dem ho le ana seise ho jong ahung kisih un, Seiboi nu le pa chule Kimneo nu le pa komin ngaidam akithum tauvin, Seiboi le Kimneo kilungsetna chungin jong imacha seiset demna ho anei tapouvin, kingailutnan lungkhat thakhat in ahung pangkhom gam tauvin ahi. Seiboi le Kimneo jong hitia khosung mite toh kilungtoh tah a ahung um phat u chun, amani jong alunggel lhon le ahin dan lhon nom ahin sadom lhon tan. Amanin jong kitup tah le thengsel in hinkho ahin mang jing lhon in, nikhat le nomtah in sung khat a chengkhom ding le Pathen dan thenga kichenna kin nei dingin athupi pen in akoi lhon in, aumkhom lhon jongle setna ti ho lunggel anei ji lhon pon. Chule Seiboi nu le pan jong achapa le Kimneo chu phatah a hinkho theng aman lhon ding le akinepnau hin molso lhon nadin ana hil ji lhon in, Kimneo in jong Seiboi nu le pa chu alungset in ahi jeh chun aseisei ana ngaipeh jin, phat chomkhat jou chun Seiboi le Kimneo in jong nomtah in lungset in hinkho ahin mang lhon in, sun le jan in kilha thei louvin lungset in hinkho amang lhon in, nikhat Kimneo in jong phone thah kichoh ding atin, achanga che nom lou jeh chun a u Seiboi le aloinu Momoi chu akikouvin, Momoi jong a u Mang toh ahung lhon in, amaho li jong Kimneo phone cho dingin kihuilha toh kom in nom chom chom in bazar ache tauvin. Amahon jong Kimneo phone achoh chai phat un restaurant mun khat in alut un, nehthei tui tahtah kisem ho aga ne un, nomtah in aga kihuilha lele un. Kimneo vin phone thah anei jeh chun photo lim jong hoi tahtah in a partner partner cheh u toh akikap khom uvin. Amaho li jong avah khop phat un in lam in ahung kile tauvin ahile, vangset umtah in Thanggin in aloi chapang phabep akipuijin, lampia che le vale ho chu ana cho lele uvin, avoh u jong ana um tan ahi. Thanggin te hon jong mi ana lamtin nauva mi ahung lou jeng phat chun, amaho jong Seiboi te kho lampia mi che le vale ho gasuboi din akitol kit tauve. Mi ahung jouse, len hen, neo hen, lungsetna beijin hao in avoh un. Hitia Thanggin te hon mi avoh uve ti ache le vale hon jong ahin het phat un, akichat jeh u chun lampi chom dang khat in apeldoh tauvin. Seiboi te ho li jong khoi hapha lou helin alampiu chu ahin ho uvin, ahung kidai phei peh tauvin ahile, Thanggin in jong ahin mudoh kha khel khel kit in, Seiboi le Kimneo ahung kidai phei peh chu ana ve lheh lheh jin. Hijeh chun aloi chapang ho toh thipbeh chan akisel uvin, Seiboi te hon jong imacha thu ana het phah lou jeh u chun lungmong tah in ahung uvin, Thanggin te ho loi kiselna kom ahin phah phat u chun, Thanggin in jong aloi chapang ni chu Kimneo le Momoi man din asol pai jin. Amanin jong Kimneo le Momoi chu gamat ding ati lhon le, Seiboi le Mamang in jong ahin mudoh lhon in, Mamang in jong pasal khat pa chu aga suh jeng le atol in a-op den jeng tan. Hiphat chun Thanggin le aloi chapang mi ni akisel nau muna konin ahung lhaidoh un. Thanggin in jong Kimneo chu mat a jampi ding agon, aga mat got le, masanga Thanggin in Kimneo ana suhgenthei jing le, a-in uva jukham puma ana kitom a, alungset pen Kimneo kisan anop agon a ana houva, ana suhgenthei jing jeh chun, Seiboi jong Thanggin chunga lunghang jingsa ana hitah le, akhouva haosa lui pa kisan ana tha jeh chun, alung ahung hangin, Thanggin chu alol in amanin, achuti khet chah jeng tan ahile, Thanggin jong ahung kitomdoh in, jam deh louvin Seiboi teni chu acho phat cheh kit lhon in ahile, Seiboi loipa Mamang in jong Thanggin kikhohsah dan le ahoulim dan chu angai thei pon, mo a loipa Seiboi le Kimneo kilungsetna chunga ama hin suboi a ahung pan jing jeh chun, Mamang jong ahung lunghangin, hiti chun Seiboi le aloipan jong tahchapa cheh cheh kihia, bolchop ding ahi jenge ti lhonin, Kimneo le Momoi chu mun khat a kisel din asoldoh lhon tan. Amanin jong ajem, red color, yellow color ti ho chu ahin jidoh lhonin, Thanggin te ho chu toh nasatah in ahung kidal tauvin, ahile Thanggin te ho chun Seiboi le Mamang chu amo khoi thei pouvin. Ajeh chu Seiboi le Mamang chu khamna thei imacha neilou ahi lhon jeh chun, atha lhon chu Thanggin te ho sangin ahat jon ahi jeh chun, Thanggin le aloi chapang hon jong ajo jou lou diu akihet jeh u chun ajam gam tauvin ahi. Thanggin in jong ajam pum chun, nangni hi o, nikhat le nakivet ta, ikitham kit thotho diu ahi ti, thi jam in ajam tan. Seiboi le Mamang jong smart tah a kisem lhon chun, natong ho bangin anen deh jeng lhonin, Kimneo le Momoi jong ahung potdoh lhon tan, amanin jong, nakisuhkhah lhon lou hinam? Vetda um mong mong uve, kiban thidoh leu pha diu hija ati lhonin, Seiboi tenin jong, henge nao, kakisukha deh lhon poi, amaho jong ahan e aneh uve. Eijo lou phat uva kijam mang gam hitau chu tin, anui khom uvin, ahung nui uvin. Amahon jong in lam ahin jon pan kit tauvin. Hiche nia kon chun Thanggin te hon jong Mamang jong ahin tup thauvin. Seiboi le Mamang chungin nasatah in ahung lunghang uvin. Adongma lhon teni toh nikhat le tha kop ding thu ahin tanlha tauvin ahi. Seiboi in jong service ana hol ji chu Pathen lungset achan jal in service khat ahin kimu tan. Khotna beng u hitin. Na hin tong pan tan ahile amaho jong ahung nei jou dom tauvin. Hitichun phat sot tah service na hin tongin, alungset Kimneo din jong ponve hoitah khat achohpeh in. Chule aloipa Mamang le Momoi din jong thil achoh than. Akhosung mite din jong thil tamtah achon, ahoppeh in ahile akhosung mite jong akipah thei lheh jeng uvin. Chule alungset Kimneo in jong a u Seiboi in ponve hoitah apeh jeh chun akipah lheh in, alungsetna le angaina jong ahung sang chom chom lheh jeng tan. Jan khat Seiboi le Kimneo jong kihou din apot kit lhon tan. Amanin jong kichen ding thu holou Thanggin le lol ho, Thanggin te ho loi jin, ipi sei u hen lang bol jongleu nungchon louva, chunga ni le lha a si ho aum laisa kikhen lou dingin, kilha kang lou din kitepna sem lhon tan. Nikhat koima gelphah lou hilin Thanggin in aloi ho chu Kimneo pa man din asol kit tan. Thanggin gel dan chu Kimneo pa hi kiman hen lang hile, Seiboi te ho li jong Kimneo pa hol a hung tei diu ahin, chuteng kithat tei ding ahi ti agel jeh chun agamatsah tan ahi. Kimneo le anun jong apa ana matpeh u chu ahet lhon lou jeh chun, mi in a che hinte tia agel lhon jeh chun, mongtah in aum lhon in, hinlah nilhah jong ahung hitan, jan jong ahung nai thim tan. Apa in ahung lou jeng phat chun alung lhon adongin, mi in ho ban neicha avet lhon vangin amudoh deh lhon tapon. Hiti ahi jeh chun mi ho jong alung u adong tan. Hijongle Seiboi le aloipan vang Kimneo pa umlou chu koima dang angoh lhon pon. Thanggin te ho loi ahi ding chu ahin hepei jeng lhon in. Hijeh chun ahol din akigo lhon tan ahile, khosunga aching thei dom upa ho chun Seiboi teni golcha kilhonpi ding le akithopi din, gollhang phabep jong asol thapeh uvin. Hiti chun amahon jong Seiboi teni lamkainan Kimneo pa chu jan khovah in agahol uvin. Hinlah ahin mu jou deh pouvin. Jingkah nai lamin ahung le tauvin ahi. Hiti chu ni ijat ham ahol vang uvin amu jou tapouvin ahile, Kimneo te nucha jong lhasetnan adim lhon in, amo kaka jeng lhon tan. Seiboi in jong alungset pen Kimneo le anu chu alungmon mon na din ana lhem jin ahi. Tui ga don nge kha la le. Aban a jom kit tau hitin, Seiboi in jong alungset pen Kimneo le anu chu alungmon mon a ana lhem jin. Hiti chun lungset thim thu jeng cha jong nomten alal thei lhon tapon. Kimneo pa hol toh, Kimneo le anu alhep jing toh ahung hile, Seiboi jong a service natoh jong dei bangin atong jom thei tapon. Phat ahung che chen, Thanggin le Lulun in jong nasatah in aloi chapang ho chu pan ahin lah khompi lhon tan. Nasatah in ahung phamo uvin, Thanggin le Lulun jong Kimneo pa chunga ana lunghang sa lhon ahi jeh chun, Kimneo pa jong lhadoh louvin gamla ahen den lhon tan. Abang kom le ajep ji lhon in, genthei tah in aumsah ji lhon tan. Amaho loi jong ju le san nasatah in ahung kibol khom un, khamna thei ajat jat ahin neh un, ahin bol pan tauvin. Hiti chun leiset a abol thei ding dang le aching athem, ahat um talou bangin hinkho chu sun le jan in ahin mang uvin. Chule mi kho mi veng in ache le jiuvin, mi thil it lai lai le gancha it lai ho athapi jiuvin, nunao chapang ho jeng jong lungsetna beh in ana vo jiuvin. Sum le pai jong achena jouse uvin adong jiuvin. Hiti chun gamsunga mi jouse jong kichat tijatnan adim gam tauvin, lungmong lhamong in jong acheng thei tapouvin. Hitia Thanggin le aloi ho ahung khanset uva, gamsunga imacha hephalou nunao chapang ho le nungah chapang chunga khansetnan, nungah asuhsetna lamin jong ahung machal lheh tauvin. Mi ahin suhgenthei nau le nungah chapang rape ahin bol nau jong ahung sot cheh cheh phat chun, gamsunga miching tahtah le namsung gamsunga dia kisonpi um tahtah hon jong nasatah in lunggel ahin nei tauvin. Iti panlah a Thanggin te holoi hi aumnau kholdoh a thagam ding ham, tin ahung kihouvin. Hitichun amahon jong nam sepai ding le Thanggin te ho toh kidou din mi ahin hol pan tauvin. Nam sepai dinga mi hol hol a mi thum chu Seiboi te khon ahung lut un, haosate in ahin hol tauvin. Khosunga chapang khat chu haosate in in adong uvin. Amaho jong haosate Kimneo te in chun acheuvin ahile, Kimneo le anu chule Seiboi lungkim tah a um chu agatoh khauvin. Seiboi in jong mi hung hol ho chu amu chun, Thanggin te holoi hikit dingin agingmon. Aman jong bolchah apai jeng ding atile, ahung hol lah a lamkaipa chun, kate, kate, gollhang khongai tadin, koi nahisah u jong kahe nai, tin ol ol in ahung kihou uvin ahile, Thanggin te toh hon Kimneo pa amat uva tuni chana hoiya um ahi hetdoh lou u thu jong Seiboi le Kimneo nun jong phatah in ahung ho komin asei lhon tan. Hitichun khosung upa Chingthei Domse le gollhang umcha sunsun chutoh ahung ho chu akihou khom uvin, khosunga upa chingthei tahtah ho le Kimneo nu phatsahna jal chun gollhang kon khat chu Thanggin te toh ho toh kidou din ana lhengdoh uvin, ana phatsah tauvin ahi. Langkhat a Thanggin le aloipa Lulun in Kimneo ana suhgenthei jing lhonna kah a, tua apa Kisan jong phat sottah a mel mu louva athi ham ahing ham kihe talou ahijeh chun, Seiboi in jong thi le thi, dam le dam tin Kimneo pa holdoh ding le huimut dia jong ana phal lou, alungset Kimneo phula dingin ahinkho phal ngamin nam sepai din ana kipedoh tan ahi. Chule aloipa Mamang jong chutobang chun aloipa kithopi ding le Thanggin te holoi toh kidou din ana kiphal thengin, Seiboi jong hitia Kimneo phula dia ahinkho phal ngama akipehdoh jeh chun, ahung ho lah a lamkaipa jong Seiboi lunggel ho chu ahetthempi. Hitichun Thanggin te ho toh kibolchah dinga alhendoh seu gollhang son umtah ho chu Seiboi le Mamang lamkainan ajing mama le training bolna diu muna kimukhom dingin lamkaipa chun Seiboi le Mamang chu lampi ho le akimutona diu mun chu phattah in aseipeh in, amaho thum jong anung che kit tauvin, Kimneo le aloinu Momoi in jong a u teni hitia lunggel anei lhon ahijeh chu ahet lhon phat in, Kimneo jong akipah thouvin, hinlah a u Seiboi toh phat chomkhat jong kikhen thei louva aum a, tua u Seiboi jin chomcha sung ding hijongle adalhah kit a, akikhen lhon ding chu agel le akingaise lheh jengin, hijongle ama deidan le alunggel banga u Seiboi chu chonthei umthei ahitah lou jeh chun, ama din lunggel gentheina le lunghalna ding ahung hidoh kit tan ahi. Seiboi te ho jong ache ding jan uvin, akho mipi ten Kimneo te in in maicham asempeh uvin, damsel cha kimuto kitna diu le hangsan tah a pan theina diuvin maicham asem khom tauvin, Seiboi le Kimneo jong hiche ni jan chun kilhalal tah in akihou lhonin, Kimneo jong numei lunglhom lungneo ahijeh chun a u Seiboi chu asong jou ji pon. Mo a u Seiboi beiya changa hinkho aman thei ji louna le angai ji val jeh chun, a u Seiboi koma chun, U Seiboi, che da ngap jeng to. Nangin nei dalhah kit a, vangsetpin tosetna hin toh kha le chun, na lungset kei le, he nu, he pa te ho toh ipi ti ka um uva, ka lung umong ding na gel ham? Che da jeng o, tin asei tan ahi. Hijongle, Seiboi jin alungset Kimneo phula ding le apa holdoh tei ding atin. Chujongle, Thanggin te holoi chaidoh dinga ana kitipsa ahitah jeh chun, alungset pen nun jahda hen lang, ngai lheh jongle chelou thei ahi talou jeh chun, aman jong alungset Kimneo komin hitin aseipeh tan. Nao, ipi dinga nei jahda ham? Nei jahda hih in ven. Phat hiti chan Thanggin le Lulun jeh in gentheina le hahsatna, lungnatna chule lhasetnan hinkho in amangin, nom in jong lungset hinkho in amang thei pon. Nang jeng jong nana sugenthei lheh lhonin, tun hepa jong aman kit lhon tan, hepa jong amel kimu talou, tuni chana athi ahin jong kihe talou, aumna jengcha jong kihelou hi. Lungna lou, lhase lou nahim? Hepa jong kahol doh a chule nang phu jong kalah nom ahi. Nei jahda hih in, henu hepa te toh nomtah in ana um in. Nei jahda sangin chung Pathen komin nei lhandoh in lang, hepa kahin mu a, kalungtup kahin molso a, damsel a ikimu theina ding joh in, lunglhaisel le kipah tah in nei lhadoh jeng tangem, tin alhem lungmongin Seiboi in jong ama nu le pa chu call abol in, Henu, tujan kanao Kimneo te in in hung geh tange, tin ama jong hiche ni jan chun alungset Kimneo te in in ageh den tan. Jingpi matah in Seiboi le Kimneo chu akithoudoh lhonin, akisutheng lhonin ahile, kho jong ahung vah emsel tan. Hichun Seiboi jong a in lam uvin achen. Apoh ho akisuhtom in anu le apan jong taona amanpeh in, hitichun nam sepai dinga alhendoh seuseu amaho jouse chu haosate Kimneo te in in akisukhom tauvin, lhahdohna le Pathen songa ahung pan uva damsel cha akinungmu cheh theina ding u le tilkhouna thu sei dingin khosunga upa pu apansah uvin, aman jong tilkhouna thu aseijin, ache ding se taona amanpeh tan. Kimneo le Momoi in jong khokhal chana a u teni agathah lhon tan. Khogal aphah phat un Seiboi le aloipa jong Kimneo teni chu hilai a pat kinungle lhon tan. Ajo le vaigei kha lhon nate. Lampi dungin boi nana tohkhah lhon ding ahi, tin asei lhon tan. Seiboi le Kimneo jong akilhalal mama jeng lhonin, jeng jongle kikhen lou thei ahilou jeh chun, Seiboi in anaonu kom chun, Nao, eini kingai lheh jongle hen, ibailo ding ham, damsel in kinungle lang, kei jong damsel chan hung kile kit nange. Chule kaseipeh nom khat aume. Ven, ikah a ling dekhao tam jongle ana pang det jingin o, tin asei paipai jin. Ikimuto kit teng henu hepa te kinepna bang le eini kinepna ilungtup jong imolso a, Pathen insung nom isemkhom ding ahitai, atipeh in. Kimneo in jong henge he u, tin akilha lhon tan ahi. Seiboi te ho jong lamkai pan kimutona ding aseina mun jong agalhung tauvin, ajingin training phatah in alauvin, chai jong ahin chai tauvin. In a um Kimneo jong U Seiboi chun adalhah a konin lunghalnan sun le jan in hinkho amangin, phone in kah lala le akihou ji lhon nan, hijongle phat tamjo dei bangin akihou thei ji lhon pon. Anute le aloinun alhem jiuvin, hitichun U Seiboi hung ding kal le apa melmu ding kal angah lal lheh jengin, Thanggin in jong hitia Seiboi te hon tha ding mat ding ahin got thu ajahdoh phat in, aman jong aloipa le achapang ho chu aseipeh in, amaho jong Seiboi te ho toh kidouna dingin galmanchah lhingset toh kiging jingsan duty ho phatah in abol jing tauvin, Kimneo pa jong lungmong lhamong in aumsah tapouvin, akai lele uvin apui lele jing tauvin ahi. Seiboi te ho lah a alen pen le asap pen pan jong Seiboi chu ama noiya lamkai khat in akoi tan. Hitobang chun Seiboi te hon jong galmanchah lhingset le galbol dan thepna jat jat nei pumin, Seiboi lamkainan niseh in Thanggin te ho umna chu ahin hol jing tauvin. Hinlah Thanggin te ho jong miching le jon chih tah ahi jeh chun Seiboi te hon jong aumnau mun iti akhol vangun akholdoh jou tapouvin. Seiboi te ho jong avah lele nauva achol lheh jeng tauvin. Nikhat akichol tauvin. Thanggin in jong Seiboi te ho toh kimua kibolchah to ding le Seiboi le aloipa mamang chu tha ding tin ahin gel tan. Amahon jong Seiboi te ho chu hoiya um, hoiya pat hung diu ham ahet lou jeh chun, Nikhat Thanggin in Kimneo le anu din lekha khat ahin thot in ajih tan. Hello, my dear Kimneo. Nadam lou hinam, kati. Nadam lhon hinam? Phat sot tah kahin hel jingin, khatvei cha jong neina noppi khapon. Napa kisan in jong nahel dinga kaloipa toh kahung ni jana, eihouna chu tuni chanin, tuni chanin ipi ta? Tuni chanin, tuni chanin, tuni chanin kamil tapon, nachung uva kalunghan asan val tah jin, napa chu thadoh dinga kana man ahin, hijongle napa hi gancha tha banga thangkha uva manchah ding kati jin, tuni chanin dam le bin in kakoi jin. Chule, Jouseiboi mi genthei pa chun aloi chapang ho toh kei le kaloi chapang ho tha dingin eihol jing uve ti thu jong kajah jeh chun, Jouseiboi le aloi ho dama ahung kinungle diu ana kiniam dan lang, nang le naloinu hinkho jong nikhat le kahung lah ding ahi. Nakhosung mi le nanu le napa te ho vang iti chan hijongle that taponge, hiche lekhathot hi nasim chai le agan nathei pen in naloinu seipeh in lang, na u Seiboi nahetsah loi tan tin ajona pen tin ajih tan. Keima Thanggin, kaumnau mun Tikhului, Leilhang tin lekhathot chu aloi chapang mi ni asol in agathahsah tan ahi. Lekhathah a che teni jong chingthei tah in ache lhon in, Kimneo te kho apha lhon ding phat in, khosunga koi koi um em, eithat thei ding um jeng em, tin ave masa lhon tan. Koima umlou phat chun amani jong gangtah in Kimneo te in chun alhai lut lhon in, mi phatah bang le Seiboi loi ho bangin akisei lhon in, Kimneo, Kimneo, na u Seiboi in lekha nahin thot e, tin Kimneo jong lungdong tah in ipi thu jong hiding hita, tin ima seibeh talouvin thipbeh in akilah in, kipa um e heu teni, tin insunga alut pai kit tan. Lekhathah teni jong kichatah le chingthei tah a um jing ahi lhon jeh chun, ajo le mi hung khante tin amani jong vahcha aleng gang jep jep bang khun gangtah in kimu man lou khop in achuti jam tho lhon tan. Kimneo jong lekhathot chu a u Seiboi hin thot dia tahsan behseh lou jeh chun alunggel in, ajo jep a jong phone a kihou chai beh lekha ahin thot ahi jongle asei tei ding hi a, ole midang kamin kibahpi um a kei ahisah jeh uva eihung peh u ahi dem o tin amo bui den tan. Vet ding le vet lou ding angaiton, akhon nan, kive jeng mai hen, koi lekhathot hijongle kive jeng hen o, tin a room sunga alut in lekhathot chu ahong in aven asim tan ahile, koima dang hilouvin Thanggin in a u Seiboi te ho tha dinga ati thu le ama le aloinu Momoi tha ding mat dinga thu ahin thot ho chu ana hi kha tan ahi. Aman jong hitobang thu tijat umtah le gimnei tah thu kisun ho amu phat chun apet pet na ama le ama kitha jeng ding ahin gel tan. Hijongle lung ahin gel in leiset jenga pan nopna le kipana lunggel nopna lungna kinei louva, thi nunga jong tonsotna kana le hagilna muna um ding chu agel le ati ajan. Kithat talouvin alhempi ding bei naosen kan ha kan ahung kapdoh tan ahile, kihom tho tah a ajipa ngaiya aum jing na le alunghalna aoljepna ding tia invel suthengnu Kimneo nu chu achanu lungna lhaset tah a haka ahung kap phat chun aman jong adal loi jin ahile, achanu lungset um Kimneo in jong anu hung lei chu amu phat in aman jong anu chu adal phei jin akom alhun chun akah toh akol toh atho jeng in hiti chun akap um chun, Henu, henu, ipi kachan a iti hinkho kaman ding hitam, tin akap lha jeng tan. Anun jong, ipi thu um ham, seijin boi, ipi dinga kap nahim, ipi mong mong chang nahim, seijin boi, seijin, nanu kei kaum nila, tin adong tan. Kimneo in jong akhut a lekhathot achoi chu anu asimsah tan, hiti chun anu chalhon in kitim jou talouvin achuti kaka jeng lhon tan ahi. Seiboi nu le pan jong Kimneo teni nucha kagin chu ajah lhon phat chun, akihou lhonin, Seiboi pa, Seiboi nu ahi tahi e. Kimneo te nucha kadanpi khu lunggimna khat, tijatna thil khat vang aum ahi tei jinte, khai khai kipatdoh in, gave loi u hite tin, amani jicha jong Kimneo toh anu ka chu agave lhon tan. Amani jichan jong Kimneo teni nucha chu ol ol in ahin lhempi lhon tan. Kimneo teni nucha jong ahung kitim ham ham lhon tan. Aka lhon jong ahung hai lhon tan. Aka lhon athip phat in Seiboi pan jong Kimneo nu jah, Kimneo nu, ipi thu mong mong nahet lhon a, ipi thu ipi la mong mong um hitam, tin adong tan. Kimneo nun jong Thanggin lekhathot chu abonchan aseipeh tan, hijongle Seiboi nu le pan jong ima bol theina, sei theina anei chom lhon pon. Mitlhi longa ka jeng tilou upai dang um tapon, hitichun amaho dingin ka tilou bol ding himhim thil dang anei pouvin. Sun nilhum jan khovah in amaho jong kana mitlhi chu lonlhi thong gom a ahung pul lha jeng tan ahi. Ajing jingkah in Kimneo nu chule Seiboi nu le pan jong Seiboi chu phone bol a thu umdan ho phatah a seipeh ding atiuvin, call abol tauvin, hijongle acall doh thei himhim tapouvin. Amaho jong alunggim nau jong asang cheh cheh jeng tan. Gel lou ding ding jong agel lo tauvin. Kimneo jong aloinu seipeh dingin achen, aloinu kom alhun phat in aman jong Thanggin te ho a, aloinu chule ama jong tha dinga ahin seipeh thu ho le Seiboi le Mamang tha ding tia thu ahin thot ho chu abonchan aseipeh ahile, aloinu Momoi jong kichat tijat ana dimin, amani golcha jong ipi ichang lhon ding hitam ti thu lah thi chule thi teitei lhon ding ahitan, heute ni beh damsel in hung kinungle lhon teitei le na, tin akilhamon to ding le akilhembi thei jong um talouvin amo ka kilhon tan. Chomkhat jouvin aka lhon jong ahung haidom tan, amanin jong a u teni chu call abol lhonin ahile vangphat umtah in Kimneo chun a u Seiboi chu akicall doh in, Seiboi in jong kipah tah in alungset pen Kimneo chu, O dam he buchan, asnao kidangsah a, tu jingkah a laitah a call nan bol jing chu nadam jing hinam, henu te ho la dam cheh u hinam, tin agahouvin, Kimneo jong alungset pen a u Seiboi o ajah a chun akipah lheh jeng. Hijongle athusei doh ding ho le a u Seiboi lunggim ding dan ho le athoh jou pon. Chujongle amatah jeng jong kitim jou louva hung kadoh kit ding chu akihet masan. Hijeng jongle aseidoh louva thil khohtah ahi jeh chun Kimneo in jong a u Seiboi chu aga houpin, Henge he o, kadam jing nai. Henu te ho le kaloinu Momoi jong adam jing nauve. Hijongle he o thu, tu jingkah mat a kahin call na ajeh vang kaseidoh gam tin, asei ding jong seichai man louvin ahung kap lha jeng tan. Seiboi in jong lungset um adongmanu Kimneo chu nidaga akihou lhon tengle bon, kap khalou nu adongmanu tu jingkah aka jing chu alung jong adong lheh jengin, aman jong Kimneo koma, Nao, ipi ti nahim ham? Nidanga neihoupi tengle bon kap ji louva kipah tah a neihou hou ji hilou ham? Tunia nahung kap jing chu ipi thu najah a, kon ipi nalo ham? Hin seijin, ken kahung bolchah ding ahi, tin adong kit tan. Kimneo jong akapum chun seidoh vah theilou khopin, alungset pen le thi chana dinga ahinkho jong phal ngam ma ana lungset jing a u Seiboi kom chun Thanggin thusei ho chu abonchan aseipeh tan ahi. Seiboi in jong hitobang thu ho ajahdoh phat chun nikhat aloipa le chapang ho toh phatah in akigong tup un Thanggin te ho loi umna mun Tikhului lam chu kidou din ache tauvin. Langkhat a Thanggin te hon jong Seiboi te ho hung tei ding ahi atiuvin. Niseh in Kimneo pa chu lei bridge a chu thangin amangcha un. Leipang lah a chun akisel un duty abol jing tauvin ahi. In lama um Kimneo le aloinu Momoi gathat dingin hiche nikho chun Thanggin in aloi teni mi ijat ham chu asol tan. Ache hon jong Kimneo le Momoi chu aman uvin gamlah a apui jun ahile, Kimneo teni jong vangphat umtah chun akitom doh lhon in ajamang lhon tan. Seiboi le aloi ho jong ache che uvin ahile, ti khului lei aphah phat un Seiboi in jong Kimneo pa lei lailung tah a khava kihen a ana pengpeng chu aga mu cheh un. Ama jong gari chu angahsah in, aloi chapang mi ijat ham chu Kimneo pa huhdoh dingin asol tan ahile, Thanggin te hon jong ache ho chu meithal pum mei mangchan ahin kap pan tauvin. Hiti chun abonchauvin ahung kikapto tauvin. Kimneo pa jong kichat tijat nan adimin, aman jong koi le koi hung kibolchah hitam tin, jamdoh theina ding tia angaito jing lai hin, Seiboi in jong mi kap pum chun alungset Kimneo pa chu aga puidoh tan. Kimneo pan jong Seiboi te ho ahet phat chun ahung in alung among jep tan. Hinlah vangset umtah in aloipa mamang chu Thanggin in ahin kap kha tan. Khohel louvin akijam den tan ahile, Seiboi in jong Kimneo pa chu akipui jin aloipa chu apun, gari umna lam chun alhaipi tan ahile, alungset Kimneo le aloinu Momoi thi jam a hung jam chu toh akisuto tauvin. Ahin dal ho jong Seiboi chun athat gam tan. Hiphat chun Seiboi in jong aloi khat akouvin, Kimneo te ho le aloipa mamang chu gangtah a hospital a pui din asoldoh in, ama Thanggin te ho toh akikapto pan kit tan ahi. Thanggin te hon jong athi gam diu le ajo lou diu akihet phat un, ahing cheng chu Thanggin le aloipa lamkai nan ahung kisurrender tauvin, Seiboi in jong Thanggin le aloipa chu apetpen a tha jing ding ati laitah, asap len pen pauvin kol ahin bol thon, akito kha khel khel in, Thanggin teni chu that louvin camp lam in hin pui jin, ti thu ahin sei phat chun, Seiboi in jong adangse chu athat in, Thanggin teni khauvin ahen in, gari sungin apehdoh tho tan. Aloi ho lah a len pen pa kouvin, nanghon ana pui tauvin, kei hospital lama kache ding ahi. Sappa chu phatah in ana seipeh in tin, ama jong aloipa vet in hospital lam in ache tan ahi. Hospital alhun chun ama inkote le Kimneo nu chule Momoi inkote le aloipa inkote ana dimset jeng uvin, aloipa mamang in jong kho ana hedom tan, chomkhat jou hin kot ha kiuvin ahung kikiuvin ahile, Seiboi jong adingdoh in a pistol chun kot lam chu doisan akoi jin, Kimneo teni jong a u Seiboi nungin akisel lhon in, Seiboi in jong kot ahung kihon hon le kap jeng ding atin ahile, alamkai pau le aloi ho ana hi phat chun akap tapon. Alamkai pauvin jong Seiboi te ho komin hitin asei jin, tun gamsung namsung ana suboi jing ho akithat gam tan, Thanggin le aloipa jong ha jep in akijep in, dan dungjuia hitobanga khansetna nei ho thadoh ding, thadoh dia kilom tah ahin, hijongle tha sanga ahinkho lhon akhelna ding le akisemthah theina lhon ding akingaiton. A insung mite jong akikou khomin, achung thu lhon akitan in, phat chomkhat bolgimnan jail a genthei akithohsah jo tan tin Seiboi le Mamang te ho komin asei tan ahi. Seiboi in vang tha teitei ding ana ti nalai jin, hijongle amaho lah a len pen pa le Kimneo nu te hon ajah da phat un aman jong amo ngaidam tho tan. Alungtup molso te hijongle, alungset pen Kimneo dama um jeh chun Seiboi in jong asap pau komin phalna kithumin, chule aloipa le akhosung gollhang ho se toh nam sepai a kona ahai uva, khosunga nomtah a aum kitna diuvin phalna athumin, asap pauvin jong Seiboi phalna thum chu asanpeh in, pha asahpeh tan ahi. Hitichun hospital a um sese toh chun damsel chan akholang uvin akinungle tauvin, phat chomkhat jouvin aloipa Mamang le Momoi jong ahung kicheng lhon tan. Seiboi in jong a service natoh jong atong jom kit tan, aman jong anu toh apa le Kimneo nu le pa phatsahnan kichenna ding lekha jong asem uvin, akhosung avengsung uvin ahomdoh tauvin. Seiboi in jong ahinkho lhum keiya a inneipi dinga ana deilhen alungset pen Kimneo chu Pathen dan thengin loupi tah in akichenpi tan ahile, thusim chu akichai tan ahi. Tuin part 2, Seiboi le Kimneo cha hin nei dan chu na ngai u hite. Seiboi le Kimneo jong akichen kal lhon, kum khat kum ni ho ahung lhing tan, Pathen thilgon bangin Kimneo in jong nao ahin vop tan. Amanin jong acha lhon mel mu ding kal ngah lal tah in lungkhat thakhat in pheiphung asong khom lhon tan. Seiboi in jong ajinu chu naovop ahi tah jeh chun toh hahsa ho atoh ding anom ji pon. Hiti ahi jeh chun, in mun a nom tah a um din aseipeh in Kimneo in jong mo um jing sangin tin, insunga thil neo neo ho toh jing pum chun nom tah in akichol ji tan. Seiboi jong niseh le pontho tah in a service natoh chu phatah le kitup tah in ahin tong jing tan ahile, Pathen lungsetna le apottho jal chun tohmun lentah khat ahin kimu tan ahi. Hiti chun anu te apa te chule aji ngaitah Kimneo chu toh kipah le thanom tah in hinkho ahin mang jing tauvin, in jong thupi tah in akisah uvin, chule Pathen deilam le miho kinepna hitheina din agenthei ahahsatna um jongle kipah tah le kiphal tah in sum le pai hihen, ipi hita jongle anei khamkham u chun mi angaicha jouse chu akithopi jing tauvin. Ajinu Kimneo jong anao neina ding aphat alhing tan. Lal jong alal lheh jengin, a u Seiboi angaina chunga nao nei dia ahung um phat chun, angaichatna sang mama jeng tan, hijongle Seiboi jong office a kinkhoh tahtah anei ji jeh chun, ajinun ngai hen lang aman jong ngai lheh jongle chelou thei ahi ji pon. Jingkah khat Seiboi jong ajinu Kimneo nu le pa chule anu, ama nu le pa kom chun aseijin, Henu, Kimneo hi ahung boi na valou ma, nao nei ding dinmun a ahung um khah tah jongle neihin hetsah jeng tauvin tin aseijin. Chalkhun chunga lum, aji ngaitah Kimneo nao nei ding kon cha jong chu phatechan aseipeh in, aman jong ajinu ngailut vetsahnan kiss abolin office a din adalha tan ahi. Office alhungin athil ho abol chai jou, chomkhat jou hin ajinu Kimneo nun phone ahin bol tan. Sei, Kimneo hi aphat alhing mong mong ahitai je, gangtah in hin daloi jin, hospital lama kana pui diu ahitai tin ahin sei tan ahi. Seiboi in jong phat chomkhat a din soti akilah in, gari a atoudoh din kino tah chun hospital lam chu adaloi tan. Hospital alhun chun ajinu te ho umna room ahet lou jeh chun hospital a natong nurse khat chu adong tan, nurse nun jong room number 5 atipeh in, Seiboi jong hiche a chun achen ahile, ajinu Kimneo chu nao neina room a ana koi ju ahitah jeh chun ajinu lah amanu tahtah chu ana um tapon. Aumcha sun chu adammo ho le Kimneo nu bou ana hin. Kimneo nun jong Seiboi amu phat chun, nahung hitam Sei, Kimneo chu nao nei dinga room a apui ju ahitai, nao jong hin nei va tante tin aseijin. Seiboi in jong ajinu Kimneo angai val jeh le nao ahung penlhah amel mu ding kal angalal val jeh chun, Neo, nao neina room a che ding atin, hijongle nao neina room a pasal lut ding akiphal lou ahi jeh chun, ajipa lele hijongle achesah tapouvin. Phat chomkhat jouvin Kimneo in jong Pathen in ahinpeh chapa melhoi tah khat chu ahin nei tan, chomkhat jouvin aboipi a pang numei khat chun naosen deium tah chu pon nemchat khat in achun tumin Kimneo nu chu ahung pen ahile, Seiboi le Kimneo nun jong chapa melhoi tah chu amu lhon phat in akipah lhon val in, hiche jeh chun amo anui nui jeng lhon tan. Kimneo le atehpi nu jong ol tah in nao neina room sunga kon chun ahung doh lhon tan. Kimneo in jong a u Seiboi chu aga ven me siu siu in kipah tah in ahung nuidoh in ahi. Hiti chun doctor hon jong nikhat, nini ho chu umden din aseipeh uvin, amaho se jong hospital chun aumden tauvin. Nikhat nini ho ahung hi phat chun amaho se jong chu in lamin akile tauvin. Damsel chan in mun jong aga lhung kit tauvin. Kimneo jong anao neina jeh in alhahsamna ho, alalna ho chule angaichat ding jouse jong a u Seiboi jin achohpeh in, hiti chun Kimneo jong chingthei tah in aum in, a u Seiboi jin angaikhoh ding ho jouse achohpeh ho chu phatah in ahin bol jing tan ahile, phat chomkhat jouvin ahung phagam tan, anao vahna ding jong Pathen in ahin pen, Dam jong ahung dam theng tan, Seiboi in jong aji ngaitah Kimneo ahung dam phat chun insunga amopohna le chapa pasal khat jong anei lhon tah jeh chun amopohna lhon jong ahung len cheh cheh in ahi jeh chun, amanin jong kilungtoh tah le kingailu tah in hinkho jong Pathen deilam in amang jing lhon tan. Chujongle amaban lhon a, naosen in jong kho ahin het thei a pat a, Pathen ging jing ahung hi theina ding le amani kinepna le mite kineppi thei ahung hina din, phatah in avah lhon in, chukit le amani jing jong tahsa lam hihen lhagao lam hijongle mihon kihilna Pathen akimudoh jing theina diuvin, Pathen komin taona amang jing lhon in, nikhat amanin jong achapa lhon melhoi tah naosen chu aminsah ding ati lhon tan, akhosung uva kou dinga kilom jouse le khosa akholhanga um api apu te ho jouse akou khom uvin, nilhah in nao minsahna maicham asem tauvin ahi. Seiboi in jong phat amangin, hitin aseijin, Pathen in eipeh lhon kachapa apeng masapen ahi jeh chun, keipa min kalosah e, amin Haominthang tia ikou diu ahitai je, tin apa min chu ahin losah in, chujongle ajinu Kimneo in jong phat chomkhat amangin, achapa Haominthang chu deichom tah in amin kouna din amin lhemin, Minthang tin asah in, khosunga houbung upa pun jong nao min le chapa melhoi tah Haominthang, Minthang chu phatthei aboh in taona amang khom tauvin ahi. Seiboi le ajinu Kimneo in jong achapa lhon chu phatah in ahin vah jing lhon tan ahile Minthang jong kidaipi thei ahung hitan, deichom aum lheh jengin, phat le nikho akikhel jing bang le mihem jong akhan jing bangin, Minthang in jong ase apha jong ahin hethei tan. Hitichun Seiboi le Kimneo in jong achapa lhon Minthang chu Pathen thu le la hon ama hetthei tah din, bailam chan aseipeh ji lhonin, hibang chun nu sei pa sei ngai, pi le pu thusei ngai chule ahung khanlet nung jongle mite kineppi thei ding le khonunga Pathen phattheibohna ahung chan theina din phatah in achapa lhon chu akihil jing lhon tan. Hibang chun Minthang jong pasal seingai tah le mi ja ji them tah, asempa Pathen ging jing chapang phatah in ahung umdoh tan. Aloi agol ten jong angai thei lheh jiuvin, chukit le apite apute hon jong atupau Minthang chu angai mama jiuvin, adeh in anu le apan vang achapa lhon ajinu Kimneo in deichom tah a min lhem asahpeh Minthang chu angaina lhon le alungsetna lhon asang dehset jin. Chapang deium tah Minthang jong Pathen in aumpi jingin, ama jong ahung khanbe jingin, hitichun kum 8 kum 9 ho jong ahung lhing tan. Anu le apa ten asol le thei, amanchah le thei joh ahung hi phat chun Minthang in jong anu te apa te ho thusei sei hi ngaijin, asol sol nauvin jong thase louvin, gen ngai tah in ache pai jing jin. Chule anu le apan jong angai mama jing lhonin Minthang in jong anu le apa chu angai lheh jin. Adehset in anu angai chu asang chom lheh jin ahi. Anu umlouna in nidan khat jeng jong achangin aum nom ji pon, mong jong among jou ji pon. Ajeh chu nang le kei in jong ipa sanga ichunnu, inu kingaina sang deh jin. Koiman, kanu umlou, kanu abei chu kahinkho anom chom e, ti ding i um pouvin. Ipan jong ingai nante, eilungset nante, eikhosah nante, hijongle ichunnu oi sunga lha 9 jen eina poh a, thi le hin kikah a, natna thoh puma, athisan a eina hin ahi jeh chun, ipa sanga inun eingailutna le eikhosahna, eilungsetna chu asang jon chule, eijin jong akingai jin, ilunggel jong ipa kom sangin inu komin akihasei nom jin ahi. Itobang ahi jeh chun Minthang in jong anu Somai chu amu ji lou teng ahinkho man anopsah thei ji pon. Apa sangin anu toh chun akisin thei jon, akingaina lhon jong asangin. Seiboi jong office lam uva alen loi khat ahi tah jeh chun, mo che da jeng thei ahi tapon. Ahi jeh chun ajinu Kimneo le achapa Minthang toh chun aumkhompi man ji tapon. Minthang jong apan office a dia dalhah ji teng, apa chu angai lheh jin, hijongle apa chu che lou thei ahi ji pon. Chapang deium tah Minthang a din apa toh umkhomna phat chu apa office hung kikhen jou ham, jan ahung hi jeng ti louvin apa toh nomtah a umkhomna ding phat dang amu ji pon. Nikhat Seiboi jong office lam uva boina khat um jeh chun Soti ahin mu tan. Aman jong phat hom tho tah in, nikhat lele Soti kimu a tin, kipah tah in achapa le ajinu chule anute ho toh chu nom tah in aum khom uvin. Seiboi in jong achapa Minthang kom chun, kachapa mama hi kangai pen je tin akihoulimpi in. Aman jong Pathen thu hile thil dang dang hijongle aseipeh toh ahil akom in, achapa Minthang in jong apan aseipeh ho le ahilna ho chu phatah in angaipeh in. Hitichun apan jong achapa kom chun asei kit in, Boipu, thu khat nadong inge ong, atin. Hitin adong tan, Boipu, nahung khanlet a gollhang lhingset nahung hi teng, ipi nahi nom pen am, tin adong tan ahi. Achapa Minthang jong chapang cha hi nalai jongle, anu le apa phat dan ho le Pathen na akimanchah nom jing dan ho le ami khuto thip lhon dan ho chu ana vel hi jing jin ahi jeh chun, Minthang in jong apa koma chu hitin asei tan ahi. Hepa, kahung khanletna gollhang lentah kahung hi teng jongle na, kanu toh nangni bang banga mipha kahi nom chule Pathen pa toh kakivop vop jing ji ding, tin apan adoh chu chapang cha hijongle phatah in apan adoh chu aseipeh in ahile, akom lhon a um api le apu chule anu amaho thum jong chun achapa, atupau Minthang thusei chu adatmo lheh jeng uvin, kipah jong akipah lheh jeng uvin. Hitichun Seiboi le Kimneo in jong achapa lhon Minthang chu achenna nom ho le athanopna ho in jong asol jing lhon in, amo jada jing ji lhon pon. Chujongle Seiboi le Kimneo in jong achapa lhon Minthang chu adei deina lhon a asol nom nomna lhon in jong asol thei lhon in, mang jong amangcha thei lheh jeng lhon in ahi. Het ding chu minu mipan jong thenna hinkho man jinga Pathen lungdei lama nupa khat ihi tale kilungset kingailutna a hinkho man jinga chaten jong akivetdoh theina diuva umchan khanchan jong thep angai lheh in, chule chate jong ana aneo a pat phat a tahsa lam hihen lhagao lam hijongle taona toh thua tilkhouva hil jing angai jin ahi. Hitichun Seiboi le Kimneo in jong achapa lhon Minthang chu phatah le hoitah in ahin hil jing lhon tan ahile, Minthang jong chapang sei ngai tale mi phatah in ahung umdoh peh in, Seiboi le Kimneo kilungto dan le Pathen songpuma nupa hinkho aman lhon a achapa lhon jong Pathen thu le la hoa ahil jing lhon jeh chun, achapa lhon Minthang jong Pathen lungset achang jingin, chule a insung u jong Pathen phattheibohna jong ahung chang jing tauvin. Seiboi le ajinu Kimneo in jong agenthei ahahsatna ho jong vetthum vetkhenna neilouvin, angaichat dungjui cheh uva ana kithopi jing lhon jeh chun mite ngaisang le mite kinepna sangtah in ahung umdoh lhon tan. Chujongle Seiboi le Kimneo kilungto dan le lungkhat thakhat a adinkhom jal lhon chun, nupa tamtah kilungto a chengkhom theilou ho le mi tamtah apin kitona le kilungsetnan hinkho ahin mangdoh uvin, chujongle Pathen kimudohna le kisemthahnan jong ahin nei tauvin ahi. Minthang jong nu le pa sei ngai tah le Pathen ging jing chapang phatah, mi khuto themtah in ahung umdoh jingin, chule mi lungset jong ahung chang jing tan. Phat le nikho kikhel bangin Minthang jong ahung khanglen jingin gollhang lhingset jong ahung hitan. Hiti jeh chun aman jong nu le pa thusei ngai ahi jing nading le mi kinepna ahung hithei nadin Pathen koma tao jing pum le Pathen song jing pumin gollhang hinkho chu ahin mang pan tan ahi. Minu mipa tamtah in jong achateu chu Minthang phatna le anu sei apa sei angaina ho chule Pathen ging jinga hinkho ahin manna ho chu minu mipa ten achateu hilnan ahin mang jing tauvin. Seiboi in jong kitup tah le hoitah a Pathen song jing puma office a na ahin toh jing jal chun alamkai ho le asappau lungsetna jong ahung changin, hiche jeh chun asappauvin in muna kona atoh ding thil khat abolpeh tan. Hitichun Seiboi jong akhoh val, aboina val aumlou le office a che talouvin in muna konin nomtah in na chu ahin tong pan tan. Achapa le ajinu chule anute ho toh nomtah in aumkhom thei tauvin ahi. Seiboi le ajinu Kimneo in jong achapa lhon chu gollhang lhingset ahung hi phat chun, alunggel lhon jong olchom akisa lheh lhonin, akinepna lhon jong asang lheh jengin. Hitichun Kimneo in jong achapa Minthang chu alungset lheh in, Maicham semkhom teng u jongle Minthang chu phattah in eihil jin. Minthang, nang jong gollhang lingset nahitan, chingthei tah in kho naman jinga Pathen jong nasuhmil ji lou ding. Chule napa toh kei kinepna jong nahung hi got ding, ju le sa khamna thei a nahung kimanchah lou ding. Loipha golpha nakisem a, thil phalou hoa nakivenbit theina ding le mite kinepna jong nahung hi theina dia, amasapen a Pathen nabel a, ama koma natao jing ding ahi, tin achapa Minthang chu ahil jin, amani nupa jong taona hon jong lhasam louvin apangkhom jing lhonin. Hiti ahijeh chun mi tamtah in jong kihilna le Pathen kimudohna a ahin nei jing bang u chun, akitohmo hon jong kitohnan hinkho ahin mang uvin, lhagao a hatmo hon jong hatna le damtheinan ahinkho jong ahin mangdoh gam tauvin. Chule ahatsa ho jong ahat jo chehnan anei uvin, akitohsa hon jong kilungset kingailut cheh chehnan ahin nei gam tauvin ahi. Pathen thilsem bangin kum le lha, phat le nikho ho jong ahung kikhel jingin, nungah gollhang thahat lai jong ahat jing ding le anungah jing ding, agollhang jing ding ahipon. Hibang chun tehse chatmo hatmo ho jong hung hat kit ding le hung nungah kit ding, hung gollhang kit thei ahitapon. Hibang chun Seiboi nu le pa jong tehse thi ding kona hung hi lhon tan. Chule ajinu Kimneo nu le pa jong nidang bang talouvin ahatmo lheh jeng lhon tan. Adeh in Kimneo pa chu masanga Thanggin le Lulun in anat mat lhon, ana jep lele na lhon chun ahung hatmo a, atha ahung lhahsam phat a chun atahsa chunga natna lenpen in ahung pangkhan, nasatah in ahung dammon, Seiboi le Kimneo in jong jen athei chan le pui len athei chan a ana pui lhonin, ana jen lhon vang chun mihem hinkhoa thina pel thei ahilou jeh chun damdoh jou talouvin ana thi tan ahi. Hitichun Kimneo nu jong achangseh a, ajipa ngaijin akap kap jeng tan ahijeh chun Seiboi in jong achapa Minthang kom chun, nangin napinu ga umpin lang, akipah pah nadin ga umpi tan, tin asol tan. Minthang in jong api chu alungset lheh in, akipah pah nadin aumpin alhamon jin. Phat sottah ajipa ngainan hinkho ahin mangin, phat le nikho ho ahung sotdom phat in aji angaina jong ahin sumil domin Minthang toh chun ahung umkhom jing tan. Jan khat Seiboi nu jong hetman louvin ha dammo in, ahung dammo in, ajipa le amounu ngaitah chule achapa le atupa Minthang dalhan ahung thi kit tan ahi. Seiboi le Kimneo din olna phat le noma umna ding phat chu aum thei tapon. Amasa Kimneo pa ana thisan u toh, tua amanu ahung thi kit le gel lou ding tamtah agel ji lhonin, Pathen in jong eibol mang u hitam tin Pathen koma ana kiphin ji lhonin, milhon jong alungset lheh uvin, phat jousen ajinu Kimneo nu jong aga umpi jing uvin, chule Seiboi teni nupa jong aga umpi jing uvin. Seiboi pa jong aji pul adouna jong ahung sot tan, kum ho jong ahung kikhel jingin, aji angaina ho jong ahung pha jep jep tan. Hijongle ama jong tehse ana hitah jeh chun, ajinu thi pul adou douna atahsa jeng jong nisin ahung kem tul tul jengin, achapa le amounun akipana ding le alhamonna ding lhem lhem ji lhon jongle alungmong jou ji lou ahijeh chun, ama jong hadamin ahung dammo lo tan. Nisin Kimneo in jong atepu chu ahin kijen jingin, atepu jong adammona ahung khohse cheh cheh in, alupnan ajun a-eh ho ahin thaden ji tan. Hijongle Kimneo in jong kidah louvin akui chom pon, atepu aha dammo chin aha lungset chen, puina thei chanin jong doctor ho hihen taodam ho kom hijongle ana pui jingin, nilhah khat Seiboi pa jong akisong jou lou hitan tin, athi ding jong akihet masat hitan tin, amounu le achapa chule Kimneo nu le atupa Minthang abonchauvin akou khom hitin asei tan ahi. Seiboi, Kimneo, nei lungsetna lhon jong asang lheh jingin chule kamounun jong kidah lou helin neina boipi jingin nachunga kakipah e boinu. Chule Kimneo nu, nang jong thohhat tah in hung pang jingin lang, phat khat le hibon uva ikimuto nadiuvin Pathen hin geldoh jingin, Minthang nang jong nanu napa jabol jingin lang, napi jong ana lungset jingin chule khonung jongle Pathen phattheina jong hung chang jing tan. Seiboi, Kimneo phatah in ngai lhonin, kathi nung le kilungtoh tah in hung chengkhom jing uvin lang, dettah in hung pangkhom jing lhon tan. Phat khat le insung kima Pakai koma ikimuto kit na diuvin, taona lhasam louvin hung pang jing lhon in ong, chule Pathen phattheibohna jong cha le nao tin athu sei jong seichai man louvin ahaina hu ahung baijin athe tan ahi. Jankho ahung vah in, apau vuilimna kin jong hin nei phatah in anei ding ati jeh u chun, ahephachan jong ahung uvin, chule alungna lou le alhiso lou jong aumpouvin. Minthang jong apun athisan chu athoh lal lheh in adam laiya ana kidaipina ho le ana kivop ji lhonna ho ahin geldoh in, kitim jou louvin hakan ahung kap lha tan ahile, anu le apa chule apinu jong kitim jou talouvin abon uvin ahung kap lha gam tauvin. Khosunga achingthei dom ho chun ahin lhep lhep uleh, amaho se jong akao ahung hai uvin, apau chu ilheh jon henlang, ngai lheh jongleu, loupi tah in ana vuilim tauvin. Nu le pa ngaijin phat sot tah kana le lhisonan hinkho ahin mang uvin, hijongle athisa chu kaithou thei hitalou jeh chun, amahon jong phat khat le kimuto theina diuvin, apau thi ding kona ana vailhah nau bang chun leiset in kikhen u jongle phat khat le Pathen koma achenkhom uva insung kima kimuto theina diuvin joh kilungto tah le kingailu tah in hinkho chu anupa lhon in ahin mang kit lhon tan. Pathen jong sumil louvin taona toh thon amasang lhon ding ahin kivettup lhon tan. Kum le lha jong ahung lhung kit in mi jouse kinepna Christmas ho jong nomtah in ahin mangchai kit tauvin. Mi jong anatohna mun cheh jon in ache kit tauvin. Chujongle mi bangin natohna lentah ahi hijongle Pathen phattheibohna le Pathen lungset jal chun Kimneo in jong natohna khat ahin nei tan. Hitichun Pathen phattheina dong jing puma kipah tah in kho ahin man jing lai uvin. Vangset umtah in Kimneo nu chu lungchang natna sangtah ahin nei jin. Kijen man talouvin angaicheng dalhan pa koma choldo dingin leiset in kho ana bei kit tan ahi. Thusim chan chun kichai tai, ngaiho jouse jong kipah thu kahin seije.